Hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ g'a ve teˇ htehꞈ te leh mui mehˍ. Caˇ bvuhˇ hk'awꞈ nawˉ k'o a ciˉ g'uiˬ hehˉ. Teˇ hkui caˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve mehˆ k'o G'uiˬsha haꞈ ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ jaˇ, mawˬ gaˇ jaˇ, heuˆ gaˇ jaˇ leh, chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ coˇ caˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve leh dawˇ law taˍ ve ngaˬ hui g'a henˇ laˬ ve laiˉ law laiˉ hk'aˇ awˬ lawn lonˉ teh ve hk'aw lo chi htaꞈ hawˍ ve hk'e ngaˬ hui henˇ g'a tuˬ, na g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve mehˍ. Yehˬ k'a ca shehˍ ca tehˆ leh shawˍ la k'o, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'oˆ kaꞈ, yehˬ te ve htaꞈ shuˍ jaˇ taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Yehˬ te ve chi yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve, yehˬ te gaˇ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ g'a hehˇ ve, g'a yeˬ htaˇ awˬ hk'oˆ g'a te k'ai ve taˇ leuˇ piˇ. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha hpanˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui yawˇ mawˇ hpehꞈ ve, hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ yawˇ taˍ laˇ taˍ ve leh, yehˬ k'a taˍ ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ law kuiˬ mehˍ, nehˉ ve dawˇ law kuiˬ mehˆ. Teˇ ceuˬ le nehˉ ve chi nehˉ a loˍ mehˆ, G'uiˬsha ve teˇ hpehꞈ ve tehꞈ na g'a piˇ. Leh yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te taˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hoꞈ ha g'a cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htawˇ kaꞈ awˬ hoꞈ ha hk'a dehꞈ g'a nyi mawˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha lehˬ, leh awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw lo g'a chehˇ yeˬ g'a huˉ yeˬ ve awˬ hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ meˇ G'uiˬsha htaꞈ hpehꞈ ve g'a shiˍ ve, hui daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ k'o, teˇ hk'awꞈ nawˉ yaˇ cawˬ k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, nyi shehˍ le, yeˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a huˉ yeˬ leh chi lehˬ ngaˬ hui ve awˬ hk'aˇ leuˉ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi peuˬ ve taˇ ve awˬ lawn lonˉ k'o, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a ve kanˉ mehˍ hk'aˬ hk'e le le, shehˆ maˍ taˇ taˍ ve Liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o tcuh sehˇ laiˉ ceuˬ kanˉ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi k'awꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ awˬ tehˬ awˬ na k'o yehˬ k'a hk'aw lo g'a taˍ ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve awˬ hpawˇ awˬ meˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ chi lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a shawˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve tehꞈ g'a shawˍ ve mehˍ. Chi htaꞈ te g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ k'ai ve, yehˬ kaꞈ nyi aꞈ shaˉ maˇ g'a k'o, ceuˇ caˬ kanˉ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le, haˍ jaˇ. Chi beuꞈ nyi a taꞈ a shu yawˇ yehˬ k'a maˇ nyi leh ceuˇ caˬ kanˉ te ve chaw, ceuˇ caˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ suh k'ai ve, yehˬ k'a kaꞈ g'aˇ hteꞈ paˆ k'ai hk'awꞈ nawˉ, ceuˇ caˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te luˬ la ve, awˬ baˬ hpawˇ haˍ jaˇ tawˆ e tuˬ taˇ k'oˆ sheˍ le. Chi pa taw, ngaˬ hui kanˉ chi dawˇ law jaˇ ve shehˆ hk'aˇ chi htaꞈ nyi sheˍ. Leuˉ ve k'o, ngaˬ hui k'awꞈ nyi leh, yehˬ k'a ca ve hk'aˬ hk'e ceh ceh a yeˉ uiˍ ve htaꞈ g'a nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le. A hk'e liˇ maˇ heˆ ve yehˬ k'a ca ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, yehˬ k'a ca ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw tcuh sehˉ ca nyi k'o, shehˆ hk'aˇ lonˉ ceh k'oˆ a laˇ ve yaꞈ nyi chaw hk'aw lo, hk'a dehꞈ k'o, heuˆ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o chi lehˬ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hpehꞈ ve law. Nyiˇ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha kaꞈ ka tiꞈ te daꞈ ve hpehꞈ ve law. Shehˆ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hpehꞈ ve nyi. Chi pa taw a shu heuˆ gaˇ leh heuˆ ve maˇ heˆ. Hk'aw htaˆ kaꞈ heuˆ gaˇ leh heuˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ceh g'a heuˆ ve mehˍ. Oˇ teˇ g'aˇ a shu le, taˇ leuˉ piˇ. A shu le ngaˬ heuˆ cawˇ ve, ngaˬ heuˆ hpehꞈ ve g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Nyiˇ, hk'aˬ htaˆ heuˆ cawˇ le. Awˬ yanˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve le, cuˇ yiˍ a k'aw lawˉ caꞈ. Cuˇ yiˍ ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ kanˉ te leh huˉ yiˍ g'a piˇ, bon hk'awꞈ nawˉ yehˬ k'a ca leh awˬ yanˇ luˬ cawˬ. Daꞈ maꞈ nyi teˇ maˬ ka tiꞈ te ve shehˆ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve. Caˇ leh chi teˇ hkui awˬ lawn ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ leh, yehˬ k'a hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve oˇ teˇ maˬ htaꞈ ma le. Oˇ ve awˬ lawn lehˬ, yehˬ k'a hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve le. Nyi a sheˍ dawˇ law kuiˬ hk'aˬ na daꞈ yehˬ k'a Liꞈ hpu hk'aw maˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na te laˇ k'o, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ve a kaꞈ shuˍ jaˇ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha chaw yaˇ chi yawˇ hoꞈ ha hk'a shuˉ hpanˍ leh daꞈ jaˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ a kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ maˇ maw k'o beˬ ve lawˇ ve gaˬ laˇ htaˇ, chaw yaˇ chi loˍ ve sheˆ ve gaˬ la ve maˇ heˆ laˇ. Nyi a sheˍ yehˬ k'a htawˇ kaꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve, ngaˬ hui coˇ caˇ leh teˇ geh G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ a kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ dawˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la puiˉ ve. Chi pa taw ngaˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ heuˆ peuˬ-oˬ, yawˇ yoˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ cawˇ cawˇ heuˆ a ve, heuˆ ve kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ ca leh heuˆ a ve k'oˆ kaꞈ, maˇ nyi haꞈ shaˉ, maˇ g'a, shaˍ tiꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Nyiˇ aꞈ taꞈ sheˍ, yehˬ te ve nyi aꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te ve yoˬ. Iˉ kaˆ htuꞈ awˬ pon yehˬ maˇ te mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ te hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ htuꞈ la htaˇ hk'aˬ hk'e le. Nyi aꞈ, luˬ ve sheˆ ve gaˬ la puiˉ ve hk'aˬ hk'e te g'a faˍ tuˬ le. Aˬ miˍ toꞈ la puiˉ ve nawˬ le, maˇ heˆ leh k'o nyi, laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ hk'e te laˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Yehˬ htaꞈ nyi laˇ sheˍ, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve, laiˉ pawˆ k'o mvuhˇ yeˬ hehnˇ jaˇ. Cawˇ awˬ hk'oˆ awˬ ko a ve beh a ve, beuˬ k'oˆ maˇ k'oˆ, zuhˆ maˇ k'oˆ, paˇ e k'o iˉ kaˆ chi g'aˇ hteꞈ yehˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ. Mawˇ kaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. A nyi hk'awꞈ k'awˇ ha pa teˇ chi ha pa htaˇ iˉ kaˆ htuꞈ laˇ ve ngaˬ bon yehˬ na awˬ hawˉ hk'a peuˬ yehˬ miˉ ceh g'aꞈ yehˬ miˉ baˆ hk'e ve le, suhˆ hiˉ maˬ hk'a peu-eˬ g'a pa ve. Iˉ kaˆ k'awꞈ nehˆ a laˇ, nyiˇ shehˆ shiˉ teˇ shiˉ hk'e nehˆ a laˇ k'o, suhˆ chi hk'a peu-eˬ hpoꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, yehˬ miˉ kaꞈ hpaw maˇ g'a, hoˆ kaꞈ maˇ g'a ve, oˇ teˇ hk'e te laˇ ve. Leh suhˆ hk'e ve hk'a peu-eˬ k'o paˆ peu-eˬ ve, iˉ kaˆ loꞈ la pa taw. Nyiˇ aꞈ taꞈ sheˍ, yehˬ htawˇ kaꞈ chi hk'e mehˍ. Te pawˆ teˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ ceuˬ yehˇ hpehꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nyi kaꞈ maˇ shiˆ tuˬ kaꞈ maˇ gu tuˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Pa e puiˉ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yehˬ k'a kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi aꞈ shaˉ ve, yaꞈ sho te g'a ve, taˍ g'a ve, laiˉ g'a k'o ceh beuꞈ g'aˇ hteꞈ gu k'ai chehˇ ve cawˬ ve hk'a suhˍ nehˉ teˇ ceuˬ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve hk'a dehꞈ te laˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh g'a nyi haꞈ shaˉ ve mehˍ. Yehˬ hk'e le laiˉ ceuˬ nyi aꞈ sheˍ, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve hpehꞈ la puiˉ ve, maˇ nyi aꞈ shaˉ k'o laiˉ pawˆ k'awꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o paˇ e laˇ ve, chi kaꞈ cawˬ ve le. Nehˉ a shaꞈ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve hk'aw lo nyi aꞈ taꞈ sheˍ. Iˉ kaˆ aˬ miˍ ceh maˇ heˆ, shaˍ teꞈ g'a te ve chaw hk'awˇ kaꞈ loꞈ la puiˉ ve vaˇ laˇ. Yehˬ loꞈ e tuˬ yehˬ hk'aw lo mawˇ maˇ k'oˆ, chaw maˇ k'oˆ, te luˬ puiˉ tuˬ chaw hk'awˇ kaꞈ cawˬ ve nyi. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ htawˇ nyiˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh peuˬ, bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ tawˆ k'awꞈ nawˉ k'o peuˬ hk'a peu-eˬ daꞈ peuˬ k'oˆ hpehꞈ laˇ. Teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'a shaˉ ve teˇ yanˇ mehˍ. Yaꞈ sho ve heuˆ daꞈ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ ceh taˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ g'aˇ hteꞈ g'a nyi aꞈ shaˉ ve. Nyi a sheˍ, laiˉ g'a k'o daꞈ k'o daꞈ jaˇ leh, oˇ htaˇ shu heˍ laˇ ve hkawˇ na leh heuˆ a ve kaꞈ cawˬ a maˇ heˆ laˇ. Heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o chaw yaˇ toꞈ maˇ heˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taꞈ sheˍ. Chi a nyi laˇ le, awˬ hk'aˇ cawˬ ve, awˬ hk'aw lawˉ htaˇ nyi a chaw kaꞈ taˍ na maˇ sheˍ. Mawˬ daꞈ ve maˇ heˆ laˇ, chaw yaˇ miˇ haˉ. Mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, teˇ geh ca guiˇ toˇ a nyi hk'awꞈ nawˉ ngaˬ nawꞈ dawˇ cawˇ ve te le. Laiˉ ceuˬ yaˇ piˇ daꞈ daꞈ jaˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, romance k'oˆ le, a lo zuhꞈ maˆ hk'a tcuhˉ yoˬ. Daꞈ naˆ hk'aˬ ma kaꞈ chi g'a ve teˇ hk'e le. Oˇ hk'e le, nyi a taꞈ sheˍ, oˇ htaˇ teˇ co e laˬ hk'a le awˬ caˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve teˇ cawˬ ve yoˬ. Cawˬ guiˇ daꞈ teˇ yanˇ mehˍ. Cawˬ zuhꞈ maˆ teˇ yanˇ ceh sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te k'awꞈ te hkehˇ sheˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'a le awˬ tehˬ awˬ na yehˬ cawˬ ngaˬ nawꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ taˇ laꞈ k'awꞈ toˆ k'ai hk'awꞈ nawˉ yaˇ cawˬ laˇ ceuˬ cawˬ ve laˇ. Chi daꞈ jaˇ mehˍ awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, yehˬ k'a cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ paˉ chi cawˬ la puiˉ ve mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ k'o daꞈ jaˇ sheˍ ve teˇ geh chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, shaˍ tiꞈ maˇ te k'o nawˬ a shu chai ve le, awˬ hpawˇ chi teˇ g'aˇ ca nyi ve a. Chi ma cha ve laˇ. Cha la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ cha ve laˇ. Cha jaˇ ve yoˬ oˇ kaꞈ. Maˇ heˆ k'o chi ma cha ve laˇ. Hpehꞈ la puiˉ a mehˍ. Nyi hk'aw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e hpehꞈ laˇ k'o g'a mawˬ chehˇ daꞈ maˇ ceh ceh. Ceˇ ceˇ pa k'ai chehˇ ve. Maˇ biˇ-oˬ mehˍ, cawˇ nawˬ iˉ kaˆ k'o cawˬ pawˍ tawˆ e chehˇ k'o g'aˇ hteꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi. Naˍ baꞈ shehˆ, shaˍ tiꞈ maˇ k'awꞈ jehˇ, haˆ maˇ jehˇ hk'aˬ hk'e le. K'awꞈ e k'oˆ leh, paˆ k'ai ve yoˬ. Cawˬ paˇ g'a k'ai ve nawˬ huˉ a ve chehˇ g'a hawˍ ve k'o cawˬ paˇ naˍ naˆ chehˇ. Chi g'a shaˉ ve g'a balance k'oˆ ve le. Yehˬ k'a awˬ tehˬ awˬ na ve mehˍ chehˇ nawˬ. Laiˉ g'aˇ shaˍ tiꞈ maˇ te ve k'awꞈ kaꞈ chehˇ a naˍ teˇ hkui le chi hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ a shu. Paˇ laˇ k'o nyi, naˍ ve suˉ ve mehˍ. Cawˬ paˇ naˬ jaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Chi hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ ciˉ k'awꞈ hkeh k'ai, yaꞈ hk'aˇ cawˬ paˉ shu jaˇ, yaˇ naˬ jaˇ, nawˬ miˇ naˬ jaˇ. K'awꞈ leuˉ sheˍ, oˇ paˉ k'awꞈ k'ai jaˇ sheˍ mehˍ, chi oˇ guiˇ daꞈ ve teˇ htehꞈ ceh na maˇ sheˍ sheˍ mehˍ. K'awꞈ hpehꞈ k'ai nyi oˇ paˉ k'awꞈ heuˆ k'ai le. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ ba daꞈ ve. Oˇ paˉ k'awꞈ heuˆ k'ai yaˇ k'awꞈ cawˬ ve nyi, hk'aˬ hk'e te chi nyi, chi paˉ hk'aˬ hk'e te k'o leh cawˬ paˉ hk'a g'a k'awꞈ cawˇ k'ai ve teˇ pawˆ lehˬ, chi G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi a nyi maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve chi hk'e hpehꞈ la puiˉ ve shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, awˬ tehˬ awˬ na yuˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ sheˍ, ngaˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve laiˉ kaꞈ k'o, ceuˬ cawˬ caˉ daꞈ laˇ k'o, yaˇ miˇ ma tiˉ caˉ daꞈ laˇ ve ngaˬ kaꞈ kawˆ jaˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'o maˇ te gaˇ na oˇ chi hk'e caˉ daꞈ oˇ hk'e k'o yaˇ miˇ k'awꞈ feu laˇ k'o le. Shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ g'a shiˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ ngaˬ hui le nyi sheˍ. Yehˬ k'a hk'oˆ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ g'a nyi a shaˉ ve mehˍ. Nyi yehˬ k'a hk'aw hpehꞈ chehˇ ve a k'aw lawˉ lehˬ nyi le, diˇ daꞈ ve ceh na maˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ maˇ diˇ daꞈ ve, diˇ daꞈ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, laꞈ sheh hkui sheh kaꞈ daꞈ la ve maˇ heˆ laˇ. Laꞈ sheh hkui sheh kaꞈ htaˇ daꞈ dawˆ daꞈ ve, dawˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi yaˇ kaꞈ k'awꞈ pehˬ daꞈ la ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e te yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve aˬ, teˇ g'aˇ teˇ kuˇ baˆ yuˬ k'ai laˇ. Oˇ hk'e te ve nyi, k'awꞈ yaꞈ daꞈ ba daꞈ k'ai puiˉ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw yehˬ k'a hk'aw lo kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ hkui nyi ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ lonˉ ceh k'oˆ le Liꞈ hpu laiˉ taw htaꞈ maˇ g'aw. Yaꞈ hk'aˇ chi htaꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui naꞈ uˉ te gaˇ ve dawˇ hk'aˇ ca law k'o zuhˬ jaˇ ve hk'e maˇ k'o le. Chaw hk'aw lo a k'awˉ teˇ ca ngaˬ nyi gaˇ ve Aˍbraˍhanˍ, Aˍbraˍhanˍ le, leh awˬ miˇ ma Saˍraˍ leh yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ yaˇ maˇ cawˬ. Yawˇ yaˇ maˇ cawˬ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh nyi sheˍ le, cuˇ yehˬ k'a chi teˇ maˬ hk'aw lo pa tawˆ la le. Yaˇ cawˬ gaˇ jaˇ. Yaˇ cawˬ gaˇ jaˇ maˇ heˆ laˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh hk'aˬ hk'e te yaˇ cawˬ tuˬ awˬ pon aꞈ, awˬ miˇ ma dawˇ hk'aˇ tawˆ la ve laˇ. Hk'aˬ hk'e te le. Eˇ, ngaˬ hpawˇ-oˬ, ngaˬ awˬ ceˬ cawˬ ve geh ca chehˇ. Yawˇ yaˇ cawˬ la-o, ngaˬ yaˇ te-a. Hawˉ hk'aˆ paˍ-oˬ, oˇ maˇ k'ai maˇ k'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ. K'aꞈ taˆ kaꞈ heˆ-a ve hk'e le k'ai ve laˇ. Oˇ hk'e te maˇ heˆ laˇ. Leh yaˇ cawˬ la ve oˇ ve geh Aˍbraˍhanˍ nyi. Chi pa taw le, nyi awˬ miˇ ma te tcuh ve hk'e te leh, hpehꞈ la ve awˬ yaˇ lehˬ Aˍbraˍhanˍ yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, chi hk'e hpehꞈ la ve. Haˍgaˆ geh zuhꞈ leh yaˇ miˇ-oˬ yaˇ hu ve maˇ heˆ laˇ. Leh yaˇ hu leh yaˇ teˇ g'aˇ paw la leh, yaˇ paw peuˬ nawˉ hk'aˬ hk'e te awˬ ceˬ chi aꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, pa tawˆ la ve teˇ lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le k'oˆ piˇ ve, Oˇ Haˍgaˆ, ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve nawˬ htaꞈ pa taw yoˬ. K'awꞈ nyi a shawˍ chaˇ ve naˉ, a shawˍ chaˇ ve le. Yaˇ miˇ ma chaˇ ve kaꞈ awˬ pawˆ chaˇ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ htaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ yaˇ hu la ve htaꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ, teˇ nyi htaꞈ te leh ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ. A hteꞈ hk'a chehˇ-oˬ teˇ lehˬ, a shu dawˇ hk'aˇ le chi aꞈ. Chi pa taw, yehˬ k'a hk'aw lo pa haˉ lonˉ cawˬ la ve teˇ maˬ nyi taˍ le. A k'aw lonˉ teˇ maˬ lehˬ nyi le. Pa haˉ lonˉ tawˆ la ve pa haˉ chi teˇ maˬ a shu geh lo cawˬ ve le k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ hpawˇ leh awˬ miˇ ma hk'aw pa haˉ tawˆ la ve mehˍ. Yehˬ k'a yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi awˬ hpawˇ awˬ miˇ nyiˇ g'aˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ ve pa taw pa haˉ tawˆ la ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le heuˆ gaˇ le chi aꞈ, Saˍlaˇ ma chi yaˇ ma hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Yaˇ miˇ chi aꞈ, yaˇ maˇ cawˬ, a shu te ve le yaˇ maˇ cawˬ tuˬ chi. G'uiˬsha hk'e chi hk'aˬ htoꞈ ma kaꞈ pa gaˇ le, G'uiˬsha maˇ te laˇ k'ai chehˇ, maˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Nyiˇ kaꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ hkiˆ piˇ awˬ teˇ nyi k'o yaˇ cawˬ tuˬ yoˬ, yawˇ maˇ law. Ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ-oˬ ve aꞈ, yaˇ miˇ ma chi aꞈ, mehˆ k'o teˇ pawˆ hawˉ hk'aˆ laˇ. Dawˇ hk'aˇ leh te gaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ piˇ-a ve, G'uiˬsha awˬ yaˇ piˇ-a ve, maˇ law maˇ yehˇ, ngaˬ dawˇ-a ve ngaˬ awˬ yaˇ ngaˬ te heuˆ ve aꞈ. leh G'uiˬsha a loˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve, chi hk'e te laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le yehˬ k'a cawˬ laˇ. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ la heuˆ hk'awꞈ nawˉ, chi pa taw g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ, yaˇ maˇ cawˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve laiˉ g'aˇ k'o g'aˇ hteꞈ te pa mawˇ geh k'e oˇ hk'e k'e ve chi beuꞈ laiˉ ceuˬ te g'a ve mehˬ. Awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ gaˇ. G'uiˬsha yoˬ k'o hteˇ G'uiˬsha piˇ laˇ k'o heuˆ, maˇ piˇ laˇ k'o taˇ heuˆ. Chi maˇ piˇ laˇ ca heuˆ ve aꞈ. Pa haˉ cawˬ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ Muslim chaw chi yawˇ teˇ co nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ daꞈ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma g'a na g'a shiˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ ve meh G'uiˬsha a loˍ hk'aw chehˇ laˇ. Chi maˇ chehˇ k'o pa haˉ cawˬ ve meh. Ngaˬ dawˇ hk'aˇ leh te gaˇ ve awˬ hk'aˇ chi G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha te hk'aˇ hawˍ laˇ. Maˇ hawˍ k'o taˇ te. Leh hk'a peu-eˬ chi hk'a peu-eˬ te ve chi ngaˬ a loˍ laˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha a loˍ laˇ chi ceh na nyi gaˬ biˇ jaˇ ve meh. Yawˇ nyiˇ g'aˇ pa haˉ chi cawˬ leh, chi htaꞈ chiˇ baˬ ve pa taw, yehˬ k'a hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve hk'a biˇ gaˬ la ve. Nyi a taꞈ sheˍ hpeuꞈ maˍ awˬ hkuiˉ peuˬ 12 Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ kaꞈ piˇ ve, nawˬ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ chaw ceuˬ shaˉ shiˍ g'aw maˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha hk'a maˇ naꞈ awˬ nawˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ uiˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ chi hk'e oˇ hk'e tuˬ G'uiˬsha ka tiꞈ hk'a maˇ naꞈ piˇ ve chi, Aˍbraˍhanˍ te puiˉ maˇ te puiˉ ve G'uiˬsha maˇ yehˇ mehˬ. G'uiˬsha peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ hpawˇ teˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ mehˬ chi aꞈ. Hk'e meh ka tiꞈ nyiˇ hpawˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'aw lo teˇ hpawˇ ceh G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ te piˇ ve mehˬ. Nyi a, chi shiˍ ve hk'awꞈ nawˉ te ve nyiˇ g'aˇ ceh nawˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la puiˉ mehˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ teh laˇ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ te laˇ ve cawˬ jaˇ. Awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ yoˬ, ha lehˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ g'uˇ suhˍ kaꞈ k'ai gaˇ leh, haˆ haˆ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca te ve chi tawˆ la puiˉ mehˬ. Chi htaꞈ yoˬ laiˉ g'aˇ k'o lawˬ maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ maˇ yehˇ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ngaˬ ve awˬ yanˇ te ve, oˇ hk'e k'o luˬ ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve mehˬ. Chi htaꞈ nyi k'o nyi sheˍ, hpehꞈ gaˇ ve g'a gaˇ ve, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ yehˇ ve, a shu yawˇ a to g'a gaˇ hpehꞈ gaˇ ve chi a shu yawˇ dawˇ hk'aˇ yehˇ ve chi tawˆ la ve. Teˇ g'aˇ le awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve chaw yaˇ k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a shiˍ ve yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ k'oˆ k'ai le. Hkriꞈ yaˇ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, a shu dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ mehˬ. G'uiˬsha a loˍ dawˇ hk'aˇ oˇ teˇ maˬ ceh yehˇ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ-oˬ ve mehˬ. Chi beuꞈ na nyi hkawˇ cawˬ ve nyi, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ chi hk'aw teˇ maˬ g'aˇ chehˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo te laˬ ve chi ngaˬ a loˍ ngaˬ hk'aˇ suh teˇ te ve laˇ. Maˇ heˆ leh te laˬ ve chi G'uiˬsha hk'aˇ cawˇ leh te laˬ ve laˇ. Ngaˬ shiˍ ve awˬ lawn chi Aˍbraˍhanˍ miˇ ma Saˍlaˍ lehˬ, yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ geh lo Haˍgaˍ meh ve Eˇjiˇtuꞈ chaw awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e te leh, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ hpawˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ yaˇ hu gaˇ ve yaˇ paw tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ peꞈ laˇ. Hk'e ceh ceh G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ peꞈ laˇ k'o jehˇ cawˇ ve aꞈ. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ ca te-o yawˇ. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ yaˇ paw tuˬ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Chi pa taw ngaˬ ve awˬ ceˬ chi ma geh nawˬ heuˆ loˬ. Yawˇ geh lo ngaˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ, nawˬ aꞈ awˬ ceˬ chi geh chehˇ. Nyi G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ k'o, taˇ te. Oˇ kaꞈ ceh kaꞈ taˍ ve. Chi pa taw a shu dawˇ hk'aˇ yehˇ leh ngaˬ heuˆ gaˇ ve aꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ k'o lehˬ dawˇ ha tuˬ cawˬ ve mehˬ. Nyi sheˍ laˇ g'aˇ Iˉvaꞈ kaꞈ oˇ te ve yoˬ. Aˍvaꞈ laˇ, Iˉvaꞈ laˇ, Naˍvaꞈ laˇ. Aˍdanˍ ve awˬ miˇ ma Iˉvaꞈ. Ngaˬ nyi leh hk'aˬ hk'e le, heuˆ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, htawˇ gaˇ ve, yuˬ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve aꞈ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve sheˍ. G'uiˬsha taˇ htawˇ taˇ nyi taˇ caˇ k'oˆ ve yawˇ sheˍ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma chi hk'e te mawˬ piˇ k'o, neˇ kaꞈ teˇ teˇ yawˇ yehˇ ve oˇ kaˬ lo tawˆ la ve mehˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha ceh k'oˆ teˇ pawˆ tsuhˇ hpfuhˆ ve nyi. Sha jaˇ ve mehˬ, laiˉ pawˆ chi sha sha sho ve, sha sha yaꞈ ve, saˍ laˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ yaˇ cawˬ tuˬ teˇ nyi k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ yehˇ nyi. Laiˉ pawˆ ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ, ngaˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ k'o chi, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ sha sha chiˇ baˬ la ve mehˬ. Nyi a sheˍ ngaˬ te chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ meh hoˉ vuiˬ cawˇ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ ve cawˇ laˇ? Vuiˬ leh cawˇ laˇ laiˉ g'aˇ? Nyi a sheˍ chi hk'aˬ hk'e te leh hpu shi g'a hk'aˇ teˇ hkui awˬ lawn teˇ maˬ henˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ tuˬ ve hpu shi g'a hk'aˇ, yehˇ hk'aˇ, ca hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ te ve nyi, hpaˇ te ve laiˉ ceuˬ te ve, oˇ hk'e te ve, lawˇ hpaˇ lawˇ gu leh, laiˉ g'aˇ k'o g'a shiˍ ve, k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ pa ve i ve nyiˇ pawˆ vuiˬ leh teˇ pawˆ le naˍ baꞈ hk'aw nyiˇ maˬ cawˬ ve leh, hk'aw nyiˇ maˬ cawˬ ve leh vuiˬ chehˇ ve chaw ceˇ k'oˆ a. K'oˆ naˍ baꞈ hk'aw nyiˇ maˬ cawˬ ve cawˇ maˇ cawˇ ve tehˆ nyi g'a. 10 laˇ, 16 laˇ. 50 maˬ cawˬ ve laˇ naˍ baꞈ, cawˇ maˇ cawˇ ve ve. Teˇ pawˆ teˇ taˍ vuiˬ a kaꞈ g'awˬ tawˇ g'aw leh, nyi ma hk'aw law a ve shawˉ, 16 nyi gaˬ laˇ ve law a ve laˇ. Oˇ htaˇ k'awꞈ tehˆ nyi k'o, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh k'awꞈ te ve bon kaꞈ kaˇ hteꞈ lawˬ jaˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e hk'e g'a gaˇ ve lawˇ hpaˇ hk'a piˇ te ve. Oˇ teˇ kuiˬ ha pa gaˬ laˇ maˇ k'awꞈ cawˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ law. K'awꞈ vuiˬ ve k'awꞈ tawˇ g'aw ve nyi. Liꞈ hpu hk'e te tawˇ g'aw g'a laˇ k'o, bon hk'aw maˇ cawˬ la maˇ shiˍ. Oˇ hk'e leh lawˇ hpaˇ ve g'aˇ hteꞈ te dawˇ law ve teꞈ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ chi hk'e hpehꞈ la ve mehˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ nyi laˇ sheˍ le, Yoˇhanˬ 1 Yoˇhanˬ 2:15 g'aw laˇ sheˍ le. Miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hpehꞈ gaˇ g'a gaˇ ve a shu yawˇ awˬ to g'a taˍ k'oˆ ve, taˇ te k'oˆ ve sheˍ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jehˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha lo tawˆ la ve maˇ heˆ. Chi lehˬ, miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teˇ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ ceh g'a yehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ ve kaꞈ heuˆ gaˇ ve neˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh cawˬ ve. Teˇ chi suhˍ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve shiˉ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ yehˬ k'a hk'aw lo ngaˬ heuˆ gaˇ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o awˬ hpawˇ hk'e ceh ceh maˇ k'oˆ, chaw hk'aw lo yaˇ miˇ ma k'oˆ maˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve. Chi pa taw nyi ngaˬ shu a maˇ shuˍ law, chi hk'e maˇ hpehꞈ law, hk'e shu maˇ shuˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kaˇ ve tawˆ la ve nyi. Leh G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ chiˇ baˬ leh maˇ te cawˇ ve kaꞈ te la ve. Nyi sheˍ, dawˇ law kuiˬ yaꞈ ve hk'e heuˆ gaˇ, dawˇ law kuiˬ yaꞈ ve hk'aw heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve. Nehˉ dawˇ law ve nyi, teˇ pawˆ k'o maˇ cawˇ cawˇ nehˉ a loˍ te gaˇ ve, uˉ ve a kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve maˇ yehˇ ve nyi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te keu ve le. G'uiˬsha sheh k'ai hk'aˇ maˇ yehˇ, ngaˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ hk'aˬ hk'e le, k'oˆ laˇ ve le, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ lawˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ Liꞈ hpu k'aw ca nyi k'o, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ shuˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ hk'aw lo teˇ g'aˇ, a htoꞈ ma meh le, Daˍviˆ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ, Sawˉluꞈ. Hk'aˬ hk'e Sawˉluꞈ chi jawˇmawˇ te ve G'uiˬsha chiˇ baˬ piˇ ve le. Liꞈ hpu maˇ g'aw nawˬ hui teˇ moˍ shiˍ tuˬ maˇ heˆ. Sawˉluꞈ chi hk'aˬ hk'e le, oˇ htaˇ k'o a htoꞈ ma maꞈ ca te kaꞈ, prophet g'a yehˇ ve paw hkuˇ aꞈ. Paw hkuˇ chi G'uiˬsha hkawˇ kaˇ leh G'uiˬsha hkawˇ yaw peuˬ hk'awꞈ nawˉ tawˆ k'ai ve. Leh oˇ hk'e te ve g'a kaˇ tuˬ chi paw hkuˇ chi meh prophet chi a htoꞈ ma te le, tuˉ taˇ tuˬ g'a tuˉ taˇ ve. Saˍ-oˍ chi Saˍlaˍmoˍlaˆ law ve law maˇ g'aˇ-oˬ. Maꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te cawˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve bawˆ maˇ bawˆ cawˇ kaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ law maˇ g'aˇ-oˬ ve a. Hk'e te hk'aˬ hk'e te leh yawˇ Maˇ te cawˇ kaꞈ yawˇ te ve mehˍ. Tuˉ taˇ tuˬ kaꞈ te leh te ve. Oˇ htaˇ tuˉ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Saˍmo-eˍlaˆ laˬ ve, Nawˬ te yaꞈ peuˬ. Maˇ te cawˇ kaꞈ te, nawˬ kanˉ maˇ heˆ kaꞈ te ve leh, shu taˇ kaꞈ nawˬ ca te, nawˬ htoꞈ ma g'a gaˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ chi hk'e te leh G'uiˬsha teˇ teˇ yawˇ htaꞈ shiˍ baˬ piˇ ve. Oˇ hk'awꞈ nawˉ nyi a sheˍ, chaw liꞈ hpu k'oˆ ve, awˬ G'uiˬsha ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ chehˇ leh yawˇ lehˬ hk'a le, maˇ daꞈ ve ha chehˇ leh nyi te ve dawˇ yaw ve kaꞈ teˇ ceuˬ le kaꞈ chaw haiˬ lonˉ te hpehꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw yoˬ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ laiˉ pawˆ. Ngaˬ dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ maˇ haw daꞈ. Leh ngaˬ te hk'aˇ, G'uiˬsha te hk'aˇ piˇ a ve maˇ hawˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ a loˍ ciˇ taˇ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ te laˇ sheˍ. Oˇ hk'e maˇ k'o haˍ jaˇ mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ, hk'aˬ hk'e te leh aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha a loˍ htaꞈ g'a ca ve le. G'uiˬsha a loˍ lehˬ biˇ jaˇ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ. Leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi leh laˇ? Leh laˇ? Leh laˇ? Maˇ leh k'o g'a law ve mehˍ. G'uiˬsha na-e jaˇ laˇ? Ngaˬ k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ na-e maˇ hpehꞈ, yaꞈ nyi shawˉ k'o mawˇ liꞈ hkawˇ g'a k'ai cawˇ ve, iˍ daꞈ cawˇ ve, awˬ hkawˇ maˇ daꞈ ve G'uiˬsha maˇ na-e maˇ hpehꞈ. Chi ngaˬ awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ te ve na-e laˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'o law k'oˆ g'a law ve mehˍ. Chi teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ jaˇ, teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ jaˇ. Law, law nyi htaˇ oˇ teˇ g'aˇ nawˬ heuˆ cawˇ ve hk'aˬ hk'e chaw shiˍ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ awˬ yanˇ kaꞈ ciˉ kaꞈ maˇ yehˇ leh k'o hk'aˬ hk'e te ca sheˍ chaw chi hk'aˬ hk'e ve chaw nawˬ. Awˬ yanˇ g'a nyi leh g'a htaꞈ nyi ve, oˇ hk'e htaˇ shiˍ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha loˍ ca ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ g'a haꞈ yuˬ ve mehˍ. G'uiˬsha loˍ hk'aˬ hk'e ceuˬ ve g'a law nyi ve awˬ yanˇ leh G'uiˬsha hkawˇ g'a na yuˬ ve mehˍ. Chi yoˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha loˍ ca k'o, G'uiˬsha geh g'aˇ va g'a law nyi leh G'uiˬsha hkawˇ g'a na yuˬ ve. Ngaˬ a loˍ cawˇ maˇ cawˇ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha loˍ ngaˬ loˍ maˇ heˆ. Yawˇ a loˍ k'o yawˇ a loˍ k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ g'a na yuˬ ve teˇ maˬ g'a te ve. Oˇ hk'e htaˇ daꞈ la ve. Chi pa taw yehˬ k'a k'aw lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw k'o lo le, awˬ lawn ca nyi k'o, yehˬ k'a hk'aw dawˇ haˍ tuˬ tawˆ la puiˉ ve a k'aw lawˉ teˇ maˬ lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ g'a gaˇ te gaˇ ve chi, G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ maˇ hawˍ ve pa taw, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te la ve chi, ca teꞈ te mehˍ. Cawˬ laˇ, ngaˬ yehˬ k'a hk'aw lo ngaˬ te gaˇ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha maˇ hawˍ ve te chehˇ ve. Nyi, yehˬ k'a hk'aw lo dawˇ haˍ ve hpehꞈ la kuiˉ la ve chi, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ceh teˇ htehꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ e leh yaˇ teˇ htehꞈ k'awꞈ tawˆ la ve mehˍ. Chi kaꞈ daꞈ jaˇ hiˇ tuˬ chi, Yeˍsuˆ ve awˬ hkuiˉ peuˬ 12 taˍ ve chi, awˬ hkuiˉ peuˬ 27. Chi teˇ ca yaˇ a shuˍ le. Aˍbraˍhanˍ yaˇ awˬ htoꞈ ma meh ve naˉ, Iˉcaˆ. Iˉcaˆ yaˇ k'awꞈ cawˬ ve hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ le. Nyiˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma meh ve naˉ, Iˉsawˉ leh Yaˍkoˆ. Nyi tehꞈ chi lehˬ, awˬ pa awˬ e ceh. Yawˇ miˇ ma aˬ htoꞈ ma meh ve le. Iˉcaˆ miˇ ma Reˍbeˍkaˆ. Teˇ hkui yawˇ nyiˇ g'aˇ heuˆ daꞈ peuˬ mehˍ. Yaꞈ shu awˬ ve awˬ pawˍ piˇ teˇ hkui awˬ yanˇ teˇ ceuˬ ve mehˍ. Baˆ hk'aiˍ tawˆ la nyi la sheˍ. Laiˉ pawˆ paˉ tawˆ la ve chi awˬ pa awˬ e leh yaˇ hu ve nyi aꞈ shaˉ ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw pehˬ daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve yehˬ k'a hk'aw lo tawˆ la ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve chi nyi. Chi pa taw awˬ lawn chi nyi laˇ sheˍ le. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve nyi, teˇ g'aˇ k'o teˇ hpawˇ, teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ haꞈ ve, hk'e te tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ hpawˇ ma, a shu nawˬ caˉ daꞈ ve teˇ maˬ tiˉ dawˇ law kuiˬ chi g'a ca ve mehˍ. Chi teˇ hkui nyi teˇ g'aˇ k'o teˇ hpawˇ chehˇ ve law. Ngaˬ k'o yaˇ uiˍ haꞈ, nawˬ k'o yaˇ iˉ haꞈ, leh g'aˇ hteꞈ te leh hk'aˬ hk'e le chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yehˬ k'a yoˬ. Vehˬ daꞈ hiˉ daꞈ ve yehˬ k'a hk'aw lo nyi tawˍ daꞈ ve tawˆ la ve, oˇ hk'e te htaˇ nyi a sheˍ le, g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ ve tawˆ la ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o ciˇ hkehˇ la maˇ shiˍ, hpu shi paˍ maˇ cawˬ jaˇ la shu k'o le le. Oˇ hehˆ paˍ oˇ hk'aˬ hk'e le, htaiˇ chaw k'o le. Oˇ ve mawˇ jeˬ veh daꞈ, awˬ yaˇ awˬ duˬ g'aˇ hteꞈ hiˉ daꞈ veh daꞈ ve. Chi hk'e te chehˇ ve teˇ yaꞈ k'a hpehꞈ la ve. Nyi a sheˍ awˬ lawn chi hk'aˬ le, dawˇ haˍ tuˬ chehˇ pa taw chehˇ awˬ pa awˬ e leh yaˇ hu ve, haꞈ shaˉ ve, dawˇ hk'aˇ awˬ pa awˬ e maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hpawˇ miˇ ma mehˍ, teˇ hkui awˬ pa awˬ e pa haˉ tawˆ la ve awˬ lawn teˇ geh g'aw a shaˍ. Chi teˇ yanˇ Iˉcaˆ lehˬ, a shaꞈ maˇ oˬ ve mawˇ peuˬ ve pa taw, mehˆ maˇ mawˬ-oˬ. Hk'e te leh, yawˇ yaˇ paˍ Iˉsawˇ htaꞈ kuˬ leh, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. Iˉsawˇ-oˬ, ngaˬ choˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ Iˉsawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ ngaˬ lehˬ mawˇ la peuˬ, maˇ maw maw k'o suh tuˬ yoˬ. Ngaˬ maˇ suh sheˍ htaˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te le. Nawˬ ve hkaˆ taˆ veu leh heh puiˉ hk'aw lo shaˍ ca bawˆ hk'a nyi. Shaˍ g'a ve k'o, ngaˬ caˇ mehˍ ve awˬ chiˇ hk'a dehꞈ te leh ngaˬ geh yuˬ veu laˇ-oˆ. Nyi, tawˇ hk'e te yaw piˇ chehˇ ve yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ, awˬ hpawˇ, awˬ miˇ ma maˇ k'o, e g'a kaˇ ve awˬ e htaꞈ ve naˉ, Reˍbeˍhkaˍ, oˇ g'a kaˇ ve. Iˉcaˆ yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve htaꞈ yaˇ na taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te cawˇ leh, hk'aˬ hk'e te cawˇ laˇ. Chi maˇ te cawˇ ve. Chi hk'e te laˇ k'o nyi sheˍ, awˬ hpawˇ miˇ ma tawˇ yaw kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve chi hpehꞈ la mawˬ ve mehˍ, teˇ hkui ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaˇ tawˇ yaw kaꞈ ceh hk'awˇ yaw chehˇ ve hk'e le te la nyi. Hk'awˇ yaw ve hkawˇ k'o maˇ ca jaˆ na hk'aˬ hk'e g'a kaˇ e. Hk'e te chehˇ ve law. Chi pa taw, awˬ miˇ ma jaˆ na chehˇ ve, Iˉsawˇ heh puiˉ hk'aw lo shaˍ ca bawˆ k'ai ve teˇ yanˇ, Reˍbeˍhkaˆ yawˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ pa nawˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ maˇ suh sheˍ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˬ heh puiˉ hk'aw lo shaˍ ca bawˆ leh awˬ chiˇ mehˍ mehˍ te ca laˇ peuˬ k'o nawˉ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ ve le. Hk'e te leh nyi awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ oˇ heˍ ve le. Hk'e te leh laˇ ceuˬ te tawˆ chehˇ teˇ geh nyi laˇ sheˍ, ngaˬ shiˍ leh awˬ lawn maˇ g'aw hk'a peu-eˬ. Awˬ lawn chi ca daꞈ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo maˇ hawˍ daꞈ ve tawˆ la puiˉ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ pa awˬ e yaˇ nyi aꞈ shaˉ ve pa taw, maˇ hawˍ daꞈ, maˇ cawˇ ve pa taw, pa haˉ hk'aˬ ma na tawˆ la ve mehˍ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ teˇ hpawˇ, teˇ g'aˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ haꞈ ve hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ shu g'a mawˬ ve le. Nyi, Iˉcaˆ k'o Iˉsawˇ haꞈ ve, Reˍbeˍhkaˆ k'o Yaˍkoˆ haꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ chehˇ, teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ haꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh, chi teˇ hkui tawˆ la hk'aˬ hk'e le veh daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, awˬ viˉ paˍ ve awˬ shinˉ chi awˬ nyi paˍ g'aˇ hteꞈ hiˉ yuˬ chehˇ ve tawˆ la ve, a shu gaˇ le, awˬ e dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ piˇ leh g'aˇ hteꞈ te ve nyi. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, chi teˇ maˬ te ve chi awˬ liˇ aꞈ kaꞈ yaꞈ ve mehˍ. Uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ ve. Oˇ htaˇ k'o, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ ve chi chaw yaˇ paˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ shinˉ naꞈ tuˬ hk'e te ve mehˍ. G'a mawˬ ve, chi hk'e te leh nyi taˍ sheˍ, ngaˬ g'a sheˍ awˬ leh htaˇ yaꞈ daꞈ ve kaꞈ tawˆ la ve. Chi aꞈ nyi teˇ maˬ teˇ maˬ nyi gaˇ ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ chehˇ ve nyi, Iˉcaˆ Iˉsawˇ le nyi maˇ shuˍ daꞈ. Iˉcaˆ k'o le Iˉsawˇ, Reˍbeˍhkaˆ k'o Yaˍkoˆ. Awˬ pa yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ, awˬ e k'o yaˇ e teˇ g'aˇ haꞈ ve hk'e te ve. Nyiˇ g'aˇ kaꞈ te ve dawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ geh chehˇ g'a tuˬ maˇ maˍ le yaˇ. Leh awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ piˇ laˇ ve chi, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ geh nyi aꞈ shaˉ g'a tuˬ aˬ htoꞈ te leh maˇ maˍ le. Shehˆ ceuˬ k'o nyi aꞈ taˍ sheˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ taiˍ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ shinˉ chi g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e te ve hk'e yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ chi awˬ shinˉ chi maˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi aꞈ shaˉ tuˬ yoˬ, yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma te leh oˇ ve maˇ haꞈ yuˬ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ shu hk'oˆ teˇ chehˇ te shu mawˇ teˇ heuˆ a k'oˆ ve maˇ hpehꞈ hk'e te ve nyi. Hk'e te k'o luˬ ve mehˍ. Hk'e te laˇ k'o nyi aꞈ taˍ sheˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi heˍ ve, veh daꞈ ve tawˆ la ve, awˬ viˉ paˍ meuꞈ jaˇ nyi iˉ kaˆ kaꞈ taw piˇ cawˇ caˇ tuˬ kaꞈ caˇ hk'aˬ hk'e maˇ te hk'e, nawˬ caˇ k'o chi ma g'a piˇ laˇ ve oˇ hk'e te ve taˇ kaꞈ te awˬ viˉ awˬ nyi. Teˇ htoꞈ maˇ heˆ. Maˇ heˆ ve kaꞈ te k'ai ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, awˬ e te a ve kanˉ, awˬ pa te a ve kanˉ, yaˇ k'o g'aˇ hteꞈ ve leh veh daꞈ ve tawˆ la ve nyi aꞈ chi, yaˇ uiˍ ve awˬ shinˉ chi. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a maˍ ve le. Veh daꞈ ve chi htaꞈ g'a tuˬ hk'e le heˍ ve, hiˉ daꞈ ve tawˆ la ve, maˇ heˍ maˇ hpehꞈ, dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ ve maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ. Nyi awˬ e kaꞈ k'oˆ piˇ ve nawˬ, awˬ yaˇ paˍ nyi oˇ ve nawˬ viˉ paˍ hk'e le awˬ mvuh maˇ cawˬ law hk'e k'o, nawˬ oˇ ve hk'e le awˬ mvuh ka te keu ve maˇ heˆ ve awˬ mvuh a. Hk'e nawˬ pa mehˆ shiˍ maˇ mawˬ k'o yawˇ nyi, yawˇ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ puiˉ ve k'awꞈ heˍ g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh, oˇ laꞈ sheh htawˇ k'o awˬ mvuh hk'e ve le shiˍ tuˬ, g'aˇ hteꞈ te leh nyi maˇ te kuiˬ g'a te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'e te ve mehˍ. Maˇ shiˍ nyi le, htaiˇ chaw kaꞈ hiˉ daꞈ veh daꞈ ve peh jaˇ. Yaꞈ shawˉ liꞈ sha taˇ teˇ maˬ g'a g'aw ve, paw sha ma teˇ g'aˇ oˇ hk'e awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ ca heuˆ aˉ lawˬ k'oˆ maˬ. Heuˆ leh baˬ-oˬ, baˬ ve chi mawˇ ve mehˍ. Hk'e te yawˇ awˬ hpawˇ peˍ chi a, yawˇ ve awˬ meh laꞈ ca nyiˉ ve maˇ heˆ ve oˇ htaˇ ve ca k'awꞈ te leh yawˇ ve hpu shi hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai peuˬ law k'oˆ leh chaw g'aˇ hteꞈ suꞈ shaꞈ chehˇ a ve teˇ hkui yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ yawˇ mawˇ henˇ yuˬ aˉ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve lehˬ, yehˬ k'a hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi veh daꞈ yaꞈ daꞈ hiˉ yuˬ daꞈ ve chi teˇ maˬ mehˍ. Ngaˬ k'o k'oˆ piˇ chehˇ ve, awˬ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ pa awˬ e htaꞈ ma piˇ laˇ tuˬ taˇ dawˇ law mehˍ. Hpu shi mawˇ jehˬ piˇ laˇ tuˬ taˇ ca law. Laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le hk'a na mehˍ. Awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ. Chi ma le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa piˇ laˇ tuˬ ma le, awˬ yaˇ cuˇ yiˍ g'a leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw awˬ e chi maˇ cawˬ ve chi cawˬ ve laˇ g'a k'o, miˬguiˬ kaꞈ k'awꞈ veh daꞈ leh chi maˇ hawˉ kaꞈ k'awꞈ yuˬ k'ai paˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ te paˆ. Cehˇ kaꞈ maˇ nyi sha mehˍ. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ teꞈ teˇ baˬ teꞈ chiˉ teh laˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Maˇ loˍ. Ngaˬ miˬguiˬ ciˉ cawˬ ve le. Ngaˬ ca heuˆ, taˇ ca teh k'oˆ ve ngaˬ pon le. Nawˬ heuˆ gaˇ hk'e nawˬ yehˇ k'oˆ piˇ ve, yaˇ kaꞈ taˇ teh k'oˆ piˇ ve, hk'e ceh ceh hu uiˍ ve a. K'awꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ chehˇ yawˇ yaˇ a. Taˇ ca teh k'oˆ piˇ ve, dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ piˇ ve chi, awˬ pa awˬ e mawˇ taˇ ca heuˆ gaˇ k'oˆ ve naˉ. Awˬ lawn k'o piˇ laˇ peuˬ awˬ pa awˬ e daꞈ ve awˬ yaˇ ngaˬ laˇ awˬ yaˇ nyi liꞈ henˇ ve cuˇ yiˍ ca ve, oˇ ve yoˬ nawˬ g'a caˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw k'awꞈ leh, oˇ k'awꞈ ca hiˉ ca yuˬ daꞈ ve taˇ te. Naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui g'a nyi htaˇ, awˬ pa awˬ e yaˇ haꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw yaˇ nyi a taꞈ sheˍ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh veh daꞈ ve tawˆ la htaˇ, oˇ a shaꞈ hk'a gaˬ kaꞈ heuˆ gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ paˍ chi yawˇ mawˇ chi heˍ k'ai awˬ lawn tehꞈ shiˍ la htaˇ hk'aˬ hk'e te le. Teˇ pehˍ tuˬ te ve awˬ hk'aˇ tawˆ la ve yaꞈ cawˬ. Teˇ pawˆ teˇ le a shaꞈ heuˆ gaˇ ve yuˬ gaˇ ve, oˇ hk'e htaˇ hk'aˬ hk'e te le. G'a hpaw e ve yoˬ. Yehˬ k'a paˆ k'ai awˬ viˉ nyi kaꞈ yaꞈ daꞈ le le. G'a k'ai ve hk'aw lo Liꞈ hpu k'aw nyi htaˇ 20 hk'awꞈ hk'e yehˇ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ hawˍ daꞈ ve aꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi chi k'awꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'e le k'awꞈ te leh k'awꞈ hawˍ daꞈ ve chi 20 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ e. Yaˍkoˆ chi hk'aˬ hk'e le oˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ ceˬ ca te ve hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ leh yawˇ yaˇ miˇ ma mawˬ ve po htawˇ chaw ca dawˇ cawˇ mehˆ. Mehˆ kaꞈ cuˇ leh kanˉ suhˍ hk'awꞈ te tcuh ve naˉ. Suhˍ hk'awꞈ te peuˬ k'o nawˉ teˇ pawˆ teˇ yaˇ miˇ geh ca zuhꞈ ve law ve aˬ. Mehˆ k'awꞈ nyi ve chi hk'aˬ hk'e hk'e le. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ ve law chi teˇ g'aˇ aˬ. Maˇ heˆ laˇ Yaˍkoˆ aꞈ. Lehˬ teˇ pawˆ suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ te maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e htaˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ miˇ ma g'a heuˆ a ve, yawˇ awˬ viˉ paˍ heˍ pa taw nyi yawˇ kaꞈ shu k'awꞈ heˍ ve maˇ heˆ laˇ. Venˇbaˆ chi maˇ chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ pa te aˉ ve awˬ shinˉ yaˇ g'a jaˇ k'o yaˇ kaꞈ awˬ shinˉ hk'e cawˬ ve mehˍ teˇ hpaˍ. Chi pa taw shaˍ teꞈ te ngaˬ g'a shiˍ ve k'o, chi pa taw yehˬ k'a yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ lawn k'o, awˬ lonˉ chi teˇ maˬ tawˆ la ve chi awˬ pa awˬ e yaˇ hu ve yaꞈ pa taw chi hk'e mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ maˬ awˬ hpawˇ miˇ ceh nyiˇ, awˬ pa awˬ e pa taw yehˬ k'a paˆ la ve, pa haˉ cawˬ la ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi lehˬ, g'aˇ hteꞈ mawˬ chehˇ ve teˇ maˬ kaꞈ mawˬ chehˇ Liꞈ hpu hk'aw hawˍ jaˇ leh k'oˆ laˇ ve le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, yehˬ k'a hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ tawˆ la puiˉ ve hk'aˬ hk'e le. Yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Chi yaˇ ceh mehˍ. Yaꞈ shu ve awˬ hpawˇ miˇ pa taw, awˬ pa awˬ e pa taw chi beuꞈ yaˇ mehˍ. Yaˇ taˆ taˆ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Awˬ pa awˬ e G'uiˬsha hkawˇ na ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Toꞈ jaˇ ve chi yoˬ mehˍ. Awˬ hpawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, maˇ heˆ k'o awˬ miˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, oˇ ve kaꞈ toꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ k'awꞈ cawˬ laˇ ve ce, yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve ce. Liꞈ hpu hk'aw cehˇ nyi laˇ saˍ laꞈ lonˉ yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ cawˬ, ca te te mehˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le. Chi beuꞈ g'a mawˬ jaˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chi saˍ laꞈ yaˇ lawˬ mehˍ. Venˇbaˆ g'a te laˇ k'o jaˇ ve shu kehˉ nyi pfuhˍ ve. 1 Saˍmo-eˍlaˆ 2:22 hk'aw cawˬ ve le. Chaw hk'aw lo ve g'a mawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha yehˬ k'a htaꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ teh a piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ mi. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ maˇ g'aꞈ mi ve oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Teˇ hpawˇ dawˇ ji awˬ pa awˬ e kaꞈ cha ve laˇ, yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve mehˍ. Shu a mehˍ. Yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh k'o, a shu cha ve k'oˆ tuˬ le. Laiˉ pawˆ awˬ pa awˬ e cha ve lehˬ, laiˉ pawˆ k'o yaˇ cha tehꞈ tehꞈ ve mehˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ pa awˬ e g'a ve awˬ shinˉ leh yaˇ g'a ve awˬ shinˉ chi nyiˇ shehˆ law cha nyi gaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn chi daꞈ jaˇ Liꞈ hpu ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Hk'e awˬ yanˇ chi ceˇ a ciˉ g'aw tuˬ saˍ laꞈ lonˉ yaˇ paw hkuˇ lonˉ k'oˆ ve Eˇliˇshaˍ le. Eˇliˇshaˍ Saˍmo-eˍlaˆ g'uˇ suhˍ htaˇ ve yoˬ. Eˇliˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ haiˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ hteˇ k'ai leh le g'uˇ suhˍ g'aw k'o hk'a lehꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Saˍ laꞈ lonˉ yaˇ chi a, Eˇliˇshaˍ paw hkuˇ mehˍ oˇ, paw hkuˇ lonˉ yoˬ oˇ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ ve. Chi hk'oˆ kaꞈ, paw hkuˇ teˇ g'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lawˬ yuˬ cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ htawˇ yawˇ hui maˇ ca. Paw hkuˇ teˇ g'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lawˬ yuˬ cawˇ ve awˬ liˇ k'oˆ gaˇ htaˇ hk'aˬ ma le. Paw hkuˇ chi yawˇ kanˉ maˇ te. Hk'a cawˬ caˍ ve g'a ve le. Ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yonˍ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ ve aꞈ heuˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi g'aˇ chi shu taˇ ve aꞈ maˇ ca. Hk'aˬ hk'e te le. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ ca taˇ la htaˇ hk'aˬ hk'e le. Paw hkuˇ ve awˬ ceˬ paˍ leh lonˉ k'o leh lonˉ yuˬ leh coˇ veu laˇ ve ceh, coˇ ngaˇ laˇ ve ceh, awˬ shaˍ maˇ k'oˆ, oˇ teˇ g'uiˬ ceh, mvuhˇ k'o hk'aw lo tawˆ la ceh g'a caˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi nyiˇ g'aˇ ceh hk'e maˇ te. Coˇ awˬ shaˍ lonˉ caˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ taˇ teˇ ceh coˇ nyiˇ yuˬ ve k'oˆ ve ceh, maˇ te cawˇ ve kaꞈ te ve maˇ shawˍ maˇ caˆ chehˇ. Awˬ liˇ cawˬ kaꞈ maˇ yehˇ ve, nyi awˬ lawn k'o G'uiˬsha hkawˇ maˇ na haiˬ ve chaw hpehꞈ ve, nyi te ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ maˇ te kuiˬ teˇ te ve mehˍ. Lonˉ k'o hk'aw lo hk'a nyiˉ vuiˬ laˇ ve ceh g'a caˇ ve hk'a dehꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ paw hkuˇ awˬ pon hpehꞈ ve oˇ teˇ maˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui Siˉloꞈ meh ve nyiˇ g'aˇ ceh, venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ ca taˇ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te, teˇ te piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ chu htaꞈ yuˬ tawˆ la leh maˇ g'a tuˉ taˇ piˇ sheˍ g'uˇ suhˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e le. Paw hkuˇ ve awˬ ceˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ chehˇ ve chaw oˇ ve geh laˬ leh, paw hkuˇ htaꞈ peˍ caˍ piˇ tuˬ ngaˬ htaꞈ shaˍ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ g'a k'oˆ cawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e maˇ te, yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le. Caˇ taˍ ve shaˍ htaꞈ caˇ tuˬ maˇ heˆ. Hk'e te leh, shaˍ awˬ chuˇ laˇ, a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ cawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi nyiˇ g'aˇ chi hk'e maˇ te mehˍ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ awˬ chu htaꞈ awˉ lawˉ taˇ piˇ shaˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ-ehˍ nawˬ hui nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve kaꞈ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ g'a te chehˇ ve, chi beuꞈ ngaˬ htaꞈ shaˍ awˉ lawˉ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha taˇ hk'awꞈ nawˉ piˇ laˇ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'e maˇ te mehˍ chi g'aˇ. Ngaˬ maˇ piˇ laˇ ve k'o, ngaˬ nawˬ geh lo yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e ceh ceh nyi ma uiˍ jaˇ ve hk'e ceh maˇ shiˍ mehˍ yaˇ chi nyiˇ g'aˇ. Oˇ bon yehˬ hk'aw bon ca lawˬ yaˇ miˇ kaꞈ behˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ lonˉ yaˇ nawˬ chi hiˍ maˇ teˇ hkui mawˬ tuˬ yoˬ. Eˇliˇyaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ chi nyiˇ g'aˇ ca nyi htaˇ g'a mawˬ ve nyi. Eˇliˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve. Ngaˬ hui yaˇ chi hk'e cawˬ laˇ. Dawˇ haˍ jaˇ mehˍ chi. Yehˬ k'a hk'aw lo chi hk'e te tawˆ la-o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi pa taw g'a mawˬ ve chi nyi htaˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ te ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve hk'aw lo kaꞈ nyi le, aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve awˬ shinˉ kaꞈ ngaˬ hui shehˆ maˬ k'awꞈ nyi gaˇ ve yaꞈ shawˉ liꞈ hpu g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Nyi a sheˍ. G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ piˇ ve yehˬ k'a chi hk'aˬ hk'e le g'a yawˆ yaˍ ve G'uiˬsha. Awˬ paw iˍ hkawˇ kaꞈ g'a na yuˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˆ la cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh iˉ yehˇ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le nyi a. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ Eˇliˇgehˍ laˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ ve awˬ puˍ lonˉ Aˍronˍ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo Hpaˍroˍ ve awˬ ceˬ te chehˇ ve htaˇ, ngaˬ awˬ to yawˇ htaꞈ maw piˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ paw hkuˇ le, Aˍronˍ hawˉ Moˉseˍ awˬ viˉ paˍ, ngaˬ htaꞈ paw hkuˇ te tcuh leh tuˉ taˇ kuiˬ lo kanˉ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, sha hawˉ tuˉ taˇ tuˬ ngaˬ geh ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ htaꞈ taˆ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo tuˉ taˇ tuˬ shaˍ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ yawˇ hui yuˬ caˇ tuˬ ngaˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a piˇ ve nyi a. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a dehꞈ k'o nyi a. Yaꞈ hk'aˇ nyi k'awꞈ yaˇ duˬ hk'aˬ hk'e ve le chi beuꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve nyi 1 Peˍtruˆ k'oˆ a ve hk'a dehꞈ k'oˆ k'o chi hk'e hpehꞈ cawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Eˇliˇyaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Yawˇ ve yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'oˆ taˍ ve Eˇliˇ lehˬ chi beuꞈ mawˇ jaˇ peuˬ. Yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ teˇ geh g'aw laˇ sheˍ tcuh meuˇ jaw. Eˇliˇ lehˬ chi beuꞈ mawˇ jaˇ peuˬ. Yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ chehˇ ve awˬ lawn leh, G'uiˬsha ve aˉ po k'o bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh ca zuhꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a kaˇ chehˇ ve ceh k'o awˬ pa g'a kaˇ-oˬ naˉ. Te laˬ mawˇ-oˬ leh kaꞈ maˇ sheˍ le. Maˇ k'oˆ haˉ leh kaꞈ maˇ sheˍ. Teˇ hkui chaw laˇ g'a k'oˆ leh, chi pa taw yawˇ Eˇliˇ k'oˆ leh yawˇ awˬ yaˇ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui chi hk'e te ve le. Nawˬ hui te chehˇ ve haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn shu ngaˬ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa ve hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a kaˇ k'o hk'e le. Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, oˇ hk'e taˇ te. Nawˬ hui awˬ lawn G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ chehˇ ve tawˇ lehˬ, na sha ve tawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ pa k'awꞈ k'oˆ chehˇ maˍ piˇ ve teˇ hkui le. Nyi a taˍ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ nu ve teˇ g'aˇ htaꞈ te yaꞈ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le, a shu suhˉ jehˬ piˇ tuˬ le k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw nyi a sheˍ, yawˇ maˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi beuꞈ lehˬ leh-aw naˍ kaꞈ maˇ sheˍ. Hk'e k'oˆ peuˬ k'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve teˇ geh k'oˆ leh chi shehˆ ve, yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ taˇ laˇ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ. Nawˬ hui tuˉ taˇ laˇ chehˇ ve yawˬ ehˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ chu teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ nyi bawˬ jaˇ peuˬ. Nuˇ awˬ suhˍ yehˬ ehˉ, yawˬ ehˉ awˬ suhˍ leh aˉ cheꞈ awˬ suhˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ chaꞈ naˬ jaˇ peuˬ. Chi G'uiˬsha k'oˆ ve mehˍ. Taˇ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve naˉ, G'uiˬsha k'oˆ ve, maˇ heuˆ-oˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu la ve htaˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˬ tuˬ a shu nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ ve bon yehˬ hk'aw lo nawˬ hui chi yuˬ la htaˇ, a shu nawˬ hui htaꞈ tcuh laˇ le, G'uiˬsha k'oˆ ve. Teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve taˇ tuˬ taˇ k'awꞈ te nyi, nyi k'o lawˇ ceuˬ k'oˆ ve, awˬ nyi awˬ ha pa nyi shiˉ nyi bon lawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi chaꞈ nyi mehˍ. A shu k'oˆ leh teˇ shiˉ awˉ pawˆ bon lawˬ. A shu k'oˆ laˇ le, bon maˍ. A shu k'oˆ laˇ le, bon maˇ lawˬ k'o bon maˇ g'a. Nyi a taˍ sheˍ mehˍ. Iˉsaˍyaˆ teˇ co htaˇ chi hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha taˇ ve k'awꞈ g'aˇ hteꞈ taˇ la ve naˉ, teˇ shiˉ ve suhˍ nyi htaˇ k'o bon lawˬ ve yaˇ k'awꞈ laˬ chehˇ ve, taˇ ve maˇ cheˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ chaꞈ naˍ jaˇ. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ kaꞈ teˇ teˇ kaꞈ ngaˬ maˇ na-oˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui laꞈ sheh chi leh bon lawˬ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi laˇ tuˬ maˇ heˆ. Taˇ lawˬ, maˇ na k'oˆ ve G'uiˬsha. Na nyi hkawˇ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha maˇ na k'oˆ ve le, taˇ taˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve le, chi beuꞈ bon kaꞈ taˇ lawˬ la-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, shinˉ nyi kaꞈ taˇ te k'oˆ ve, nawˬ hui bon hk'aˬ ma lawˬ htawˇ ngaˬ na yuˬ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ve laꞈ sheh lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ te chehˇ ve chaꞈ chiˆ peuˬ ve pa taw yoˬ. Hk'aˬ hk'e na taˍ mehˍ, taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ. Hk'aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ la yoˬ, cawˬ la chi hk'e k'oˆ ve. Haiˬ te te mehˍ, chi ve bon k'oˆ ve bon bon teˇ k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve mehˍ, awˬ hk'aˇ maˇ heˆ ve, teˇ hk'u baˆ ve teˇ moˍ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve yoˬ teˇ k'oˆ ve, hk'aˬ htoꞈ ma kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ la ve yoˬ teˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve daꞈ kehˬ ve nawˬ maˇ nehˇ. Oˇ teˇ hk'u baˆ k'o mehˆ cuˇ ve hk'e le te ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha yuˬ tuˬ yoˬ k'o te gaˇ ve hk'e bon yehˬ hk'aw te ve ceh, G'uiˬsha maˇ na-o ve naˍ maˇ sheˍ nehˉ bon lawˬ chehˇ ve teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o a. Hk'aˬ hk'e te tehˆ pehˍ leh G'uiˬsha nehˉ hkawˇ na maˇ na ve nyi a. Saˍ laꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ yehˇ ve naˍ kaꞈ maˇ sheˍ mehˍ, oˇ hk'aw te chehˇ ve laˇ kaꞈ naˍ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o saˍ laꞈ maˇ tcuh tcuh, saˍ laꞈ te ve naˍ kaꞈ maˇ sheˍ mehˍ oˇ teˇ g'uiˬ. G'uiˬsha maˇ leuˆ kaꞈ ngaˬ leuˆ ve naˍ kaꞈ maˇ sheˍ a. Shehˆ, G'uiˬsha maˇ leuˆ kaꞈ nawˬ leuˆ piˇ ve naˍ kaꞈ maˇ sheˍ. Mehˆ kuiˬ ve teˇ te ve, awˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ, awˬ hkawˇ teˇ k'ai kaꞈ maˇ daꞈ. G'a mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ leuˆ leuˆ teˇ kanˉ te chehˇ ve nawˬ. G'uiˬsha chiˇ baˬ ve sheˍ awˬ lawn hk'aˬ le. Ngaˬ hui te chehˇ ve a shaꞈ ciˉ kaꞈ maˇ hawˍ hk'awꞈ ve a. Hk'aˬ hk'e te bon kanˉ te hpehꞈ le. Awˬ tehˬ awˬ na nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi awˬ lawn chi ngaˬ hui hk'aw kaꞈ hpehꞈ la puiˉ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te cawˇ leh G'uiˬsha kanˉ te gaˇ k'o, daꞈ kehˬ la tuˬ nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tsuhˇ baˬ-oˬ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ la nyi ma awˬ shiˉ paˍ, nawˬ hui chi hk'e te chehˇ ve chaꞈ chiˆ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˬ g'a jehˇ ve mehˍ. Awˬ suhˉ ma paˍ leh hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a le. G'uiˬsha kanˉ te gaˇ k'o, yehˬ k'a daꞈ gaˇ k'o, naˬ te chehˇ ve maˇ daꞈ k'o g'a pa ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ k'ai na g'a k'a g'aˇ hteꞈ pa k'ai ceh nyi taˍ leh le taˇ lawˬ. G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve ce, g'a baˬ ve nawˬ te chehˇ ve maˇ hawˍ ve aꞈ, daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ g'a henˇ yuˬ ve. Awˬ lawn ngaˬ venˇbaˆ te la jaˇ tehꞈ teˇ pa maˇ g'a mehˍ, g'a henˇ g'a jawˬ ve nawˬ. Awˬ suhˉ hk'a te tuˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ ca-oˬ. Shu fawˉ mehˍ ve chaw htaꞈ, g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ ve, yaˇ cuˬ shi htaꞈ g'a ga piˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ la nyi a sheˍ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Nawˬ venˇbaˆ chi hk'aˬ ma le. Suhˍ hk'e le nyiˉ kaꞈ G'uiˬsha vaˇ meuˇ hk'e le hpfuhˇ hk'e te tsuhˇ hpu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ve a shu teˇ g'aˇ le G'uiˬsha hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve. Hk'e meh k'o venˇbaˆ kaꞈ te, maˇ hteˇ maˇ cawˇ kaꞈ te k'oˆ leh G'uiˬsha yuˬ a k'oˆ chi G'uiˬsha Liꞈ hpu nyi k'o maˇ hawˍ mehˍ. Na tuˬ maˇ heˆ nawˬ kawˇ. Teˇ g'aˇ te ve, chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ cawˇ ve, chaw hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve nyi saˍ laꞈ yaˇ chi maˇ heˆ ve te ve law. Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ yeˬ maˇ g'a mehˍ. Le nyi a taˍ sheˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'aˬ le, awˬ pa awˬ e maˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ hpawˇ biˇ la, awˬ to hpawˇ awˬ g'aˇ shaˉ uiˍ la, G'uiˬsha hpawˇ uiˍ la, chaw yaˇ hpawˇ kaꞈ uiˍ la ve chi, awˬ pa awˬ e hk'a leh g'a maˍ ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ puiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a mawˬ chehˇ ve nyi a shaˍ sheˍ, yehˬ k'a hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la ve leh, awˬ pa yaˇ awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ k'oˆ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh Eˇliˇyaˇ nyiˇ g'aˇ chi aꞈ. Hk'a dehꞈ k'o chaw g'a g'aw cawˇ ve le Saˍmo-eˍlaˆ le. Oˇ hk'e shuˍ jaˇ ve, yaˇ htaꞈ teˇ naꞈ maˇ maˍ. Maˇ heˆ leh k'o, yaˇ htaꞈ haꞈ ve ceˇ, haꞈ yaꞈ ve, Liꞈ hpu k'oˆ haꞈ k'aw g'a maˍ ve k'oˆ ve, haꞈ k'aw g'a jawꞈ ve leh, naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ yaˇ a loˍ htaꞈ te piˇ ve, hpehˇ a ve chi. Yawˇ yaˇ chi chi teˇ hkui te yaꞈ ve maˇ heˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ te laˬ maw jaˇ-oˬ ve yaˇ, te laˬ maw jaˇ-oˬ ve nyi. Shu yaˇ miˇ aꞈ kaꞈ ca behˇ ve, bon yehˬ hk'aw kaꞈ te ve maˇ te kuiˬ kaꞈ maˇ heˆ laˇ chi. Te yaꞈ jaˇ-oˬ ve teˇ pawˆ ceh maˇ heˆ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ te shu kaꞈ k'oˆ kaꞈ k'oˆ jaˇ-oˬ ve nyi. A htoꞈ ma htaꞈ pa taw yaˇ chi hk'e te tawˆ le chi teˇ pawˆ teˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, yaꞈ e htaꞈ laˬ, yaꞈ e htaꞈ laˬ, yaꞈ e htaꞈ laˬ, yaꞈ e htaꞈ laˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ cha ve shuˍ jaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hkui Eˇliˇ g'a hpu chehˇ ve haꞈ jaˇ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Nyi chi teˇ hkui yawˇ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e le. Oˇ, yaˇ yawˇ hkawˇ maˇ na-oˬ yaˇ, maˍ yaˇ maˇ cawˬ teˇ hkui. Yaˇ te leh kaꞈ te jaˇ-oˬ ve, te leh kaꞈ nyi ma kaꞈ uiˍ jaˇ. Hk'e te leh, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ ve tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˉ lai ve le. G'uiˬsha Eˇliˇ k'oˆ piˇ ve, Eˇliˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ, ngaˬ aꞈ kehˉ taˍ uiˍ ve le nawˬ-ehˍ. A shu awˬ cha ve le chi-a. Awˬ pa caˍ laꞈ lonˉ-aꞈ, pa hk'oˆ lonˉ yoˬ-ehˍ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ ve tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˉ lai ve le. Yaˇ nyi k'o, awˬ pa mehˆ hpfuhˇ g'a hpfuhˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve nyi-a. Leh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Eˇliˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ aꞈ kehˉ nawˬ taˍ uiˍ leh, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve htaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ yuˬ caˇ tcuh ve le. Hk'e k'o, yaˇ te ve chi awˬ pa hpehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ pa kanˇ paˆ cawˬ ve law, yaˇ hk'e te hpehˇ ve shuˍ jaˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ jaw chehˇ ve chi, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ k'oˆ mehˍ nawˬ. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o nyi, chi hk'e tawˆ la ve, yawˇ te ve nyi k'o, yaˇ kaꞈ maˇ maˍ ve, yaˇ te yaꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hk'e te hpehˇ ve leh, yaˇ G'uiˬsha kehˉ haꞈ ve k'oˆ ve nawˬ, ca te g'aˇ te ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ yaˇ cawˬ laˇ k'o, bon kaꞈ maˇ lawˬ g'a ve te ve mehˍ. Maˇ heˆ laˇ. Oˬ, yaˇ naˍ laˇ k'o maˇ g'uˇ maˇ heˆ k'ai ve, G'uiˬsha cehˇ kaꞈ maˇ ca-o mehˍ. Neˇ hk'a gaˬ mawˇ hk'a gaˬ kaꞈ ca nyi ve nawˬ, maˇ heˆ ve kaꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ shaˍ teꞈ te mehˍ. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yonˍ chehˇ laˇ awˬ pon shiˉ shiˍ ve nyi, ka lonˉ te kaꞈ yaˇ G'uiˬsha hk'aw maˇ chehˇ. Yaˇ G'uiˬsha kehˉ uiˍ ve, hpehˇ ve hpehꞈ la ve nyi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. Liꞈ hpu k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a haꞈ ve k'oˆ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ le, ngaˬ yaˇ ngaˬ haꞈ jaˇ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hk'aw lo k'oˆ ve daꞈ jaˇ. Chi g'awˬ le, nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw tcuhˉ taˍ-oꞈ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ le hiˉ yuˬ leh, oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh, nawˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Nyi paˍ chi hk'e yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ maˍ leh, yaˇ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chi, laiˉ pa k'o awˬ pa awˬ e chaˍ ve mehˍ. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ yaˇ htaꞈ g'a maˍ ve, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ yaˇ G'uiˬsha hk'aw g'a uiˍ la piˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ k'o maˇ heˆ hpawˇ g'aˇ hteuꞈ la k'o lehˬ, lawˬ a loˬ mehˍ. Eˇliˇ hk'e le, awˬ meh maˇ daꞈ. Te yaꞈ ve ceh maˇ heˆ, awˬ meh kaꞈ maˇ daꞈ, G'uiˬsha awˬ meh kaꞈ luˬ leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ teˇ g'a cuˬ ve awˬ shinˉ g'a caˇ ve, hk'aˬ hk'e te hkanˍ g'a tuˬ le. Chaw hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi taꞈ shiˍ le, yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chi, yawˇ g'a ve aˬ htoꞈ ma le, awˬ shinˉ jaˇ jaˇ mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ shinˉ chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha kanˉ maˇ k'awꞈ g'a te, te maˇ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha yuˬ baˬ-oˬ mehˍ. Chi pa taw laiˉ g'aˇ yuˬ baˬ ve naˍ maˇ shehˍ, ngaˬ te ngaˬ te teˇ k'o chehˇ ve laꞈ sheh chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, maˇ awˬ suhˍ shawˉ hk'e le le. G'uiˬsha bon naꞈ maˇ g'a. Naꞈ maˇ g'a le, maˇ g'a mehˍ le. Maˇ g'a. G'uiˬsha bon maˇ naꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ luˬ peuˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi pa taw hk'a peu-eˬ soˉ ve, oˇ hk'e tawˆ la ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ, awˬ pa awˬ meh lehˬ hk'a peu-eˬ luˬ peuˬ ve yoˬ. Yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Awˬ pa awˬ e kanˉ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Liꞈ hpu hteˇ yehˇ laˇ k'o, yaꞈ nyi ceuˇ caˬ kaꞈ yaꞈ nyi aꞈ kehˉ daꞈ hehˉ. Saˍ laꞈ maˇ te cawˇ ve k'o, taˇ te dawˇ shiˍ laˇ k'o daꞈ jaˇ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ venˇbaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ leh, saˍ laꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hiˉ ve daꞈ te chehˇ k'o, hk'aˬ mehˍ kaˇ baˬ lai k'o ceh le. Luˬ sheˆ peuˬ ve ceh teˇ yoˬ mehˍ. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve paw hkuˇ te tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ka tiꞈ oˇ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ te luˬ ve yoˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve laˇ. Ngaˬ htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ taˍ uiˍ leh, ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Chi teˇ teˇ Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ, taˆ taˆ ceh paw hkuˇ aꞈ g'uˇ suhˍ k'ai. Nyi loˬ, chi beuꞈ nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, mawˇ htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Laiˉ g'aˇ mawˬ chehˇ mehˍ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, maˇ k'oˆ g'awˇ teˇ geh, nawˬ g'a dawˇ haˍ jaˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hkawehˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˇ htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha suhˉ jehˬ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ piˇ leh, ngaˬ ve paw hkuˇ te tcuh tuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ mehˆ cuˉ k'ai leh dawˇ law tuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ gaˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ yawˇ awˬ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ mehˍ. Oˇ teˇ g'aˇ taˆ la tuˬ nawˬ taˍ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve teˇ yehˬ k'a la ceuˬ hk'a peu-eˬ ceh G'uiˬsha yuˬ baˬ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kanˉ te ve, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ. G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ k'o, nyi ma uiˍ maˇ hpehꞈ, g'aˇ hteꞈ g'a taˍ naˍ leh g'aˇ hteꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o chi hk'e te la ve yoˬ. Chi beuꞈ kawˆ jaˇ ve chi G'uiˬsha chiˇ baˬ ve chaw G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve mehˍ, ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve chi yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ hk'aˬ awˬ chawˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ kaꞈ hkiˉ ve chi hk'aˬ hk'e ve naˍ maˇ shiˍ k'oˆ k'o le. Awˬ tehˬ ve saˍ laꞈ laˇ, maˇ heˆ ve saˍ laꞈ laˇ, fuiˍ maˇ g'a ve nyiˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu hk'oˆ kaꞈ k'oˆ a ve nyi. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jawˇmawˇ jawˇmawˇ chaw caˬ laˬ maˇ heˆ. Chaw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ awˬ meh te leh a naˍ kaꞈ na-e tcuh g'a ve mehˆ laˇ bon lawˬ leh, Yeˍsuˆ awˬ meh te leh aˉ toˬ kaꞈ te g'a maˇ jaˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ a shiˍ mehˍ chaw chi teˇ g'aˇ neˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi fuiˍ kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ k'o te puiˉ jaˇ, Yeˍsuˆ awˬ meh k'oˆ leh, tu laˇ-oˆ, paiˍ ve laˇ, hpeꞈ ve laˇ, neˇ g'aꞈ ve tiˉ te ve aꞈ. A shu teˇ g'aˇ awˬ tehˬ ve G'uiˬsha tcuh yaˇ tcuh kaˍ paˍ kaꞈ hiˆ kaꞈ mehˆ kaꞈ maˇ shiˍ g'a ve teˇ hkui, Yeˍsuˆ awˬ meh k'oˆ ngaˬ cawˇ ve tiˉ k'oˆ ve, htaꞈ ma ngaˬ cawˇ ve tiˉ k'oˆ ve yaꞈ. Fuiˍ g'a laˇ nawˬ hui. Laiˉ pawˆ k'o haˍ jaˇ chu g'a tuˬ g'a. G'uiˬsha hk'aw nawˬ chehˇ maˇ chehˇ ve teˇ maˬ g'a tehˆ yuˬ ve mehˍ. Shu hk'awꞈ ma chi k'oˆ hk'e te kaꞈ le, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e hk'e chehˇ ve chi g'a taˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve leh ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ shaˉ sheˍ ve nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, jawˇmawˇ geh hpu leh caˇ tuˬ g'a lawˬ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon paw hkuˇ htaꞈ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ g'a ca lawˬ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yuˬ baˬ awˬ lawn. Awˬ lawn k'o chi kanˉ maˇ cawˬ le. G'a lawˬ caˇ tuˬ teˇ nyi k'o, nyi a taꞈ sheˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ g'a mawˬ ve le. Yawˇ hui yaˇ htaꞈ G'uiˬsha tiˇ pehˍ ve mehˍ. Yawˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tiˇ pehˍ ve, chaw yaˇ maˇ htawˇ haˆ, G'uiˬsha tiˇ pehˍ ve. Hk'a dehꞈ g'a shiˍ k'o, nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ laˇ ve piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui leh shaˍ tiꞈ maˇ te la k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ k'o G'uiˬsha yuˬ baˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ. Eˇliˇ htaꞈ nyi G'uiˬsha yuˬ baˬ peuˬ. Yawˇ ceh mehˆ awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yuˬ baˬ ve. Chi pa taw chi caˉ daꞈ ve nyi k'o, ngaˬ hui teˇ hpawˇ awˬ hk'aˇ lonˉ tehꞈ ve yehˬ k'a hk'aw lo dawˇ haˍ ve tawˆ la puiˉ ve, oˇ teˇ maˬ lehˬ hk'a htoꞈ ma le. Ngaˬ hui le awˬ hpawˇ miˇ ma dawˇ hk'aˇ maˇ haw daꞈ, dawˇ law kuiˬ maˇ haw daꞈ, G'uiˬsha hk'aˇ suh maˇ k'ai, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ law, G'uiˬsha a loˍ maˇ ca hpehꞈ la puiˉ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yehˬ k'a lo pa haˉ lonˉ cawˬ la ve awˬ pa awˬ e leh yaˇ, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yaˇ haꞈ ve hu ve maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha hk'aˇ suh maˇ k'ai, awˬ hk'aˇ cawˇ hk'e maˇ k'ai. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ le, yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ. Oˇ, peuˬ ve hk'e te laˇ k'o, chi pa taw awˬ lawn chi g'a na yuˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a leh hk'aw lo chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ pfuhˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a hk'e te leh, daꞈ la tuˬ gu kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ geh k'awꞈ caˇ leh henˇ yuˬ k'ai.